Apay, akas do'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Jak makasapol iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gamapay, amailid-lidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan Anuel, nga iti agdama ket adda ijay Qatar. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Congratulations, Hana Agtina Sales, for passing your exam. God bless you more. From Tito Ferds and Tita Emily. Shout out kada Jasmine Rivera iti Qatar, Abdullah Habibi kan Maribel Takad iti Kuwait. Advance happy birthday kani anak ko Mary Chris Dulay from Papa Inning iti Rosario, La Union. Pamilyak dita San Quintin, Pangasinan. Nilakay ko Patricio Cadoy iti Banao, Bauco Mountain Province from Jonaline iti Santo Domingo, Nueva Ecija. Friends ko dita Hong Kong, especially Brave Ramos from Brian Ephraim Lumboy. Makablaawan pa iti Castillo, Zambrano kan Frahiliana family, especially Nanay Leonora Antonio Zambrano, dito'y Santo Niño, 3rd San Jose City, from Rowan Joy, Frahiliana. Makablaawan ni bakat ko ijay Kingdom of Saudi Arabia ni Eileen Guevara. Kakabsat ko ada Mary Grace Bumanlag, dita Dupax, Nueva Vizcaya, kani Marilu Agkawili, ijay Nagilian Isabela, from Leo Guevara, iti Santiago, Ilocos Sur.
Makablaawan pa iti pamilyak di tapudtol apayaw, iso da Jmar, Josel, Kylie Ramos Labicani, J.R. Ramos, Christian, LV, Jerry Lynn, Michael Constantino, ken Iza Mendita, ken amin a relatives and friends from Judith Ramos ti Kuwait. Condolence to family Escalona from Desa. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Noel. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Noel, kat may saak kadagiti naayat a dumdumngeg iti tunggal upload yo a drama iti YouTube channel yo. Talaga ngamin a malaksid a makaliwliwa, pakabidutan pa'y daytoy iti agkakapateg nga adal. Adamot padas kumanang, kat mamati ak anapateg nga adal ti mapidot ditoy, iso ang nag-email lakmet kada kayo. Itapay laeng, pagyamanak launa yen no mapili ti pakasaritaak. Agmay may saak nga anak manang, kat napalalo ti panangikagumaan dagiti dadakkel ko, amang ipaay iti amin nakasapulak, iti laksid ti kinarigat ti biyagmi. Ngamjak man amo manang, no apay ang nagbalinaklat ta apasaway, ken irresponsable. Naggapgapwa manen aya Noel, alas 11 iti rabi ngam italaang asumangpet ka. Da kayo mat nanang, kagangay iti baro. Mapan umarug kan makihapi-hapi kadagiti gagayem na. Kat, kastalatan akanayon ti aramidam, di kan tumulong apulos ijay talon. O, nay kayo maten. Apay ay apilitin dak nagtalon kat saan kung aro da kaimaan. Kan may sa. At damat ni tata nga mga asikaso iti talon tayo. Nagalas mo tunday tapa nagrasrason mo anak ko. Ipatudon mo latan ka ni tatang mo ti trabaho ijay talon. Anya nga iti serbina ang nagdakkel ti bagem. Nanang, makaturturog akon. Mabalin ka di. Darasan nyo kuman ti mang sermon kanyak tagtuglipak at talagan. Imot ko naman aladawasin mangpot idirabi ni Noel. Katuan mat, alas 11 pasadon idinag-awed, madlaw ang nakainom. Kusapay nga ron ngawan silid nan ngay. Jakmat nga rod amaw. Mga no nasapa manan ang napanagwalang Anya? Ay, unay lakit din ta aramid ni Noel aya. Dahil talata nagbaybayang go daw ta aramidin na. Saan na pol sa makatulong dito balay ng runay di talaw? Kanayon mo't nga ibagakken ko ana dayta. Ngamyalang-alang na mat. Di nakikaskaso no kas nga ibagakon ken ko ana ti maipapan iti dayta abanag. Ay. Iso a panagkunak. Talaga nga awan tinamnamaan ta ken ni Noel nga anak ta. Kita amot ang amen. 22 ti taon na. Ngamawan mo't latta. Numero 1 asadot. Day talag baybayang gudaw ter aramiden na. Kadagiti kapatadan na dito'y lugar tayo. Isulaang tinasadot at tumulong kadagiti dadakkel na iti talon. Kayat na pa'y akakuyog jay lakyan agayem na. Ngamti kuyugan na tama pa nagtrabaho ijay talon. Kandak man iti kwartak nanang. Sa dino man ang ti papanamaya. At napapanan mi kada Marlon. Asino ang Marlon? Katigayim kong anak da tata sa tura. Ni ngay Marlon. Dayta ti paglaingam. Ti makikuyog ken ni Marlene. Marlon nanang. Di na kaya ti mawagan ni ti Marlene.
Amoy lang aro doon alak yun. Marlin ko na ayaw pa ilaan. Talaga mo't ngamin ang Marlin tinagan na, ta isukat babae. Saan mo't alalaki tap na awagak ko maiti Marlon? Ninanangkit di mo't. Nagado pa ila sa una. Alakit din na. Mangtod kayo niti kwartayo. Ay na Noel, pasensya kan ngam awan kwartak anak ko. Ah? Iso ano kayat mo ti Romwar, magmagna ka aging gaiji sentro, taawan ti maitid kuken ka. Oo na yun ni nanang. Di nakpaik ka niti kwartak. Imutandak nga yam ha. Sige, iremedyo nga rod ti amin tapno maadaanak iti kwarta. Oh, talaga mo ta. Nagado ti kwartam, Noel. Siyak pa iti kunam. Mabalin ay maawan nanak iti kwarta no tapag na tayo. Naimbag man, ta nakadawat ka kadagiti dadakkel mo. Anya nakadawat. Sandak to pa nga inikkan. Ne, nangalaam nga ro di ti kwartam ngay. Apay nga da kwartam. Inlako kun adya antigong alikamon ni nanang iti balay. Anya? Katuin. Dakkel mo't agad at tinaglakwak siya. Isang ada kwartang aramatik iti pagnatayo. Nalabos ka mat. Sigurado akaungot da ka na. Anya kumaaga po akaungot dak ngay. Saan damot nga amo nga inlako. Ken saan dan to apulos amamuan. Iso nga awan terong mga pagdanagak Marlon. Kasta ti ugalik, manang Emmy. No saan nga ited dagiti dadakkel ko ti kayat ko, nang runa no mainaig iti kwarta, agila ko ak kadagiti alikamon mi ije balay, ngamjak to pulos aklunan asyak tinangila ko. Awan tumeten apulos ti maaramidan dagiti dadakkel ko, nang runa ket saan damet anakita asyak ti responsable. Jakman amo no apay akas jay ti ugalik idi agkabanwagak. Tanoan niya ti kayat ko, masapol a masurot nga uray anyapay ti mapaspasamak. Kas iti na minsan, Nanang, mapanak makitrabaho iti kabangibang nga ilay. Ikandak man iti 5,000 a piso sa balon ko. nay, mapan ka makitrabaho ngam dumawat ka iti kwartam. 5,000 pay. Katuan na nanang. Masapol ko, tapno da kwarta nga ramatag. Kat no makitrabaho kamot ako nam saan aya? Wen, ngam alangan mo't nga awan na pulos ti gastusik ama pa na. Siyempre, sa anak pa mo't nagsweldo adagaw sana ya. Ha? Alangan mo't nagmut talang aklatan no sumangputak ijay. Noel, anak ko. Isa pa nga siyo ko mananang. Itadyo tigid-kid tawag tapno makasurutak nga agtrabaho ijay kabangibang nga ilay. Kaano ti ipapanyo aya? Inton maminsan nabigatan nanang. Sayang mo ti oportunidad. Di mo't kaya ti sumayati pa nagbiag ka. Oh, na ito yung tinapintas nga oportunidad nanang. Isa sa andak ko maapaayan. Apay adi ka pa ila maturog, bakit? Pampanunutok nga raw, no husto ti desisyon talakay. May papan ka day itikid daw ni Noel. Wala.
Saan asinsinan ti 5,000 a pisos adaw-dawatan na. Adu aling kan bannog ti imbubusta. Sakbay ang nakaurnong ta itikas di agat-ad. Kalpasan na, itad talaang kan kuana. Madamot lang sa punto ni Noel. No, kaya't ta mapasayat na tibiyag na, suportaran ta. Lakay, Masapul ang masorsoro na titumakdar iti bukod na asaka. Saan na kanayon na nakasadag ka na ta? Nang ro nakat sumalog matan ti pigsata. sigurado ka din at talaga, lakay. Anya ka kadaya. Agtalog ka iti anak ta. Anya ta maum. Ang mga no dayto intor orayon tagundaway para kan kuana. Iso nga ipaay mulatan tikid daw na. Sana balay, tano agag talakit di amang gamulo iti kakaiso na atalon tayo, makaurnong tanto matlaang. Masukatan ti kwarta bakit? Ngam ti mapalabas nga oportunidad saan to nga agsuble iti kaano man. Oh, anya ngay Noel. Makasurot ka iti panagkalaysan ni Tikboy di laon yun. Una, siyak pwede ko nam. Ayos nga ruda. Impagarup ko no saan ka makasurot. Saan ko makompleto ti barkada. Ay, apo kamot Marlon. Anya kumaga po asana ka sumurot ngay. Kakaiso na ngayon ka rin ni Tikboy ngagtali na tayo iti ayanday ti makalawas. Oo, sayang ikit din day tagundaway ngaglangay. Talaga mo ta. Biliba ka talaga kan ka. Rumbang lang agbilib ka kanyak Marlon. Saan nakakas ka dagiti daduma na kurang iti diskarte? Iti kasta tinorti sa Kasla nagaramid ka manon iti kalukwan. Tapno madan ka lang iti kwarta. Oy, awan ti inaramid ko akalukwan. Legal adinawat ko kadananang ti balunag akwarta iti isusurot ko jalaw niyon. No kasta, inikanda kay ti allowance mo? Katun, 5,000 pesos tinted kanyak dananang kaw. Wow! Ha, naimbag ka pa'y. Siyak, 2,000 lang tinadiskitarak. Naimbag lang nga na, talibre ti panagnaud tayo jayan da Tikboy. Siya kakit at dapay pagliwliwak. Nang ronakat ko na ni Tikboy nga ipasyar na tayo ka no iji puro. Day tangarod kat. Agkakapintas ka no dagiti chicks ijay, ngagpapay iti club. Mistisa da ka no. Kat day tati sinaganak Marlon. Iso asiguradong agin-joyak to iti husto, iti ipapantayaw, ijalaw niyon. Apay nga taay ang agkaba-kaba lakay. Nay, apay nga eh. Diyak nga rod amaw. Agtib-tibayo ngamdiyak amo ti makagapaw. Ay na, punasam day tarik ng bakat. Awan ti rumba nga pagdanagam. Kasano nga awan. Ni ngay Noel nga daijik abang-ibang nga ilay. Bakit? At daijay ni Noel tapno agtrabaho. Isuti ko na saan ka day? Ay, Iso mabalin ka day. Saan ka nga agpanunot iti negatibaw tapno saan ka nga agkaba-kaba ko nam. Relax ka kumalaang bakit? nala, ikagumaak nga rod apunasan day ti amarikrik-nak. Diyak maipasiguradaw amin pinsan amapunas day toy. Sabali ak ngamin no kastoy ti marikrik-nak. Amom day ta.
Uray kasano ti rigat dagiti dadakkel ko, awan ti bibiyang ko manang Emmy. Tilaang napatag kanyak ket tibagik ken tibukod ko apagragsakan. Diak pulos ikan iti patag ti amin a sakripisyo ken rigat da kanyak. Iti idadaray ko iti panagkalaysa ti maysa agayem mi, talaga nga impapas ko ti naglanglang ay manang. Ket kalpasan ti makalawas, nagawidak sa imbagak kadagiti dadakkel ko, a kinasubang ko ti boss ko, iso a pinagawid dak ket sa anak a nakasweldo. Nakitak tinalaos apan nakaupay dagiti dadakkel ko nang runa ni nanang, ngem kaslaawan anyaman na kanyak. Agingga anaam-am mo ken nakarelasyon ko ni Selly, maysa a dancer iti club. Ad-adamanen ti panaglagak iti kinaulbod kadagiti dadakkel ko, tapno maipaay ko la dagiti kidkiddawen na kanyak. Nanang, narugya akong tinangipag nakadagiti papeles kong agabroad. Sayang matano jak ituloy. Noel, anak ko. 40,000 ti masapol ko tapno maornusan ti amin kat makabrodak. Agam, pangalaan tayo ngay iti kasta kadakkel agatad, anak ko. Tulungan dak maten ananang, takayat ko talaga ti agabroad. Tapno makatulong ak maten kada kayo. Kaya't da kaatulungan. Umanugot kalatan, bakit? Ha? Tatang, Mabaling ko nga isalda ti talaon. Karamanan to'y sulara nagtakdaran ti balay tayaw. Tapno maisimpam dagiti papilis mao, Noel. ha? Agpaisot, tatang? Ha? Well, Noel. Kasaritak ni Kaka Santos inton bigat. Sigurado asaldaan dahi ti talaon. Karaman to'y sulara nagtakdaran ti balay tayaw. Ngamlakay. Bakit? Ikanta iti gundaway ni Noel. Sa isaya atin namat sigurong tagtrabaho iti balasyo taaw no bilang. Dapat tsika saan na makaaramid iti kalukwan ijay. Saan ka day, Noel? Ha? Ay, uwan na tatang. Ikay, saya atit tagtrabaho ijay tapno mabayadan tayo tumot lang ti mautang tayo. Kat masubot tayo mot lang ti maiprenda at talon. Karaman din to'y sular tayo. Ay na, Noel. Nagpintasan dayto a cellphone? Kabarwan na modelo dayto ya. Inkarikyan ka dayta, Selly. Isa masapol ng itid ko. O anya, naragsak ka di? Unay-unay Nalaos ti ragsak ko, Noel. Nang runa kat daanan ti aramato ka cellphone. Nasayat nga rod no naragsak ka. Kasta talaga ti kayat ko. Talaga nga'y ayatan na kanya. Talaga You are my life, Selly. Aramidak ti amin para ken ka. Ay, un gayam. Nag-check-in na kiti may sa hotel diti lugaryo. Makalawas. Ti kayat ko, agdan nata iti makalawas iti hotel a nag-check-inak. Ay, katuan Ngam, amo matamasapol ko ti kwarta para iti pamilya. Awan problema. Siyak ti makamo. Basta saan ka asumrak iti makalawas ha. Tagdan nata iti nag-check-inak a hotel. Okay. Nanyati ko nam, iso ti masurot. Kat ikarik. Ipaay ko kan ka ti agal lalangit aragsak. Kabayatan ti panagnaed ta iti hotel. Anya jay ko namlakay. Ay, nakasaritak ni Marlene. Jay laki nagayam ti anak ta. Kat,
Awan kanumat tinadakdakamat ni Noel may papaniti imbaga na kadata panagabrod na. Saan da kanumat nga amo dayjay? Anya, katno ko na nakadata idi ang kasapulan iti kwarta nga isuda nga aggagayem tinagaplay. Day tangarod kahit. Iso ang nagpakuyog ak ni Marlene iti agency nga imbaga ni Noel ang nagaplayan na. Kata, nadukta ka saan ang nag-apply iti abroad ni Noel. Anya, ayan nagarudan nga ni Noel. Agtalon nga aldaw ti kaawan na. Tako na nga ipagpagnana dagiti papeles na nga ag-abroad. Jack, amo. Jack. Nay, lakay. Anyat mapaspasamak ka. Apa yan? Salak. Lakay. Diyos ko. Tulong! Natalimaw daw ti asawak. Tulungan, dak! Nasaya at taadda ka, Noel. Naloko ak nanang. Illegal recruiter gayam di kasarsaritak. Internet. Lord! Nanang, apa yun? Naloko ak lang arudan yung kabilang dakpay. Sika, tinalawag amang luloko. Ayop ka. Talon, kansular ang nagsaadan ti balay tayo tinaysalda. Tapno ba itan milaang tigatad akinid daw mo. Ngam saan ba't gayam apod no nag-apply ka nga agtrabaho iji abroad? Anya? Mas daaw ka, taamok ti amin. Juan, amo men kanitatang mo ti amin. Amo men nalinoko na kami. Ayop ka nga anak. Nanang. Kat tinasakit. Saan ang kinabailan ti amam tinaduktalan na. Iso nga ita. Aday di ospital ti asawak. Gapo iti pandakatake na. Anya? Agngagapit pa'y lang agingga ita ti biyag ti asawak. Gapo iti pananglukom ka na kami, Noel. Katiti ka nito nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Saan ka mapakawan na pulos? Tandaan ang daita. Nanang. Saan ka mapakawan na pulos? Kasla nagtupak kanyak ti langit, gapo iti kasjay anaamwak, apaman anagawidak, kalpasan ti pananglokok kadagiti dadakkel ko manang Emmy. Jak ammo no anya ti aramidak idi. Aklunek, anapanunot ko pa yun agibusan ti amin ko, gapo iti nadagsan abasol ko kadananang kentatang. Kastamutten iti nakaro abain ko kadagiti kalugarak,
Gapo iti pananglukok kadagiti dadakkel ko. Ngem saan nga intulok tinamarswa nga ad-adda pay nga agbasulak. Iso nga ingkagumaak tinangilinteg iti amin. Adu a tao ti kinasaritak tapno matulungan da kami iti gastos ni tatang iti ospital. Di tamot laeng ang nakapagpanunutak kat nagtrabaho ak iti nasayaat agingga ang nakagtengak dito'y Qatar. Maragsakan ang mangibaga ita anabayadan min dagiti utang mi kat ininot metten ang makaururnungak. Nagimbag ni tatang ko ngem saanen akas idi ang makatrabaho iti nadagsen. Iso nga igagaed ko ti agtrabaho tapno makasubadak kadakwada ket mapakawandak iti adu a basol a naaramid ko. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Noel. Noel, anyan tinaaramid mo pagayam ko. Mismon adadakkel mo dagiti linukom para laeng iti saan a nasayaat nga intensyon mo. Nagbalin ka ang managing bubukod pagayam ko. Ngam ti pagsayaatan na, nakaamiris ka, kat ininot nga ururnusem ti biyag mo, kagiddan metten ti panangas asikasom kadagiti dadakkel mo. Itultuloy mo ti agbalin a nasayaat, tamamati ak akanayon nga addaken ka ti pannarabay tinamarswa. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas, dito'y lagi